J'ai shooté sur les toits de Paris et j'ai réussi à offrir 2 photos malgré la pluie. J'ai rencontré des créateurs de contenu, Laurine et Jules. On se connaissait déjà mais seulement sur les réseaux et en visio. Alors se rencontrer en vrai, c'était vraiment top. On a pas mal discuté, on a bossé ensemble toute l'après-midi et on s'est bien marré. D'ailleurs, c'était comme si on se connaissait depuis toujours en fait. Mais après ça, j'ai relevé le défi. 2 shootings à faire alors qu'il faisait mauvais temps. Sauf qu'il y avait la chance d'avoir un rooftop dans leur location. Alors tant pis s'il pleuviotait, on a été shooté sur les toits de Paris et c'était plutôt cool. Souris! Il est trop beau gosse! Je vais pas monter sur la table. J'y ai pensé! Non, vas-y, c'est cool là. Les cheveux, c'est bien comme ça? Attends, je te vois pas, t'es fou. Ouais, ça va. Derrière, ça fait un petit repiquing. Vas-y. D'ailleurs, Jules et Laurine ont adoré leurs photos. Oh, j'adore! C'est les stylés. Mais j'aime trop la DA et je pensais trop à un truc comme ça. Oh, c'est trop stylé. Elle est super belle la photo. Et avant de te montrer celle qu'ils ont choisie, abonne-toi pour voir les séries complètes prochainement. Ciao, cheese!